Byenveni pour swiv nou bann nouvel sport ozordi. Fer mwan en gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan foutbol, lekip Foresters i sanpyon lig pour en trwazyenm fwa dan 7 an. Yer, sa lekip ti gout son premye viktwar lo Pointe Larue Baza Brothers dan preski 3 an, ler zot fer viktwar 3-1 pour zot ganny kouronnen sanpyon Absa Premier League pour sa sezon. Tou bann gol dan sa match ti vin dan dezyenm lanmwatye. Foresters i ganny kouronnen sanpyon Absa Premier League lo 39 pwen avek ankor en match ki reste li pour zwe. Se Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, ek reprezantan labank Absa, Marari Volta, responsab kominikasyon, ki ti prezant lakoup avek kaptenn Jean Tigana. Sa i fer ki Foresters i ganny kouronnen sanpyon lig pour en dezyenm fwa sa dernyen 4 an apre sikse an 2023. Nou fer en top match ozordi. Lekip ti ganny demande pour fer top match. Nou game plan in mars byen. E nou egzekisyon osi in mars byen. Mon felisit bann zwer par viktwar. Kap pa'n fasil ditou pour nou sa sezon. E sirtou pour Adrian, mon krwar son fanmir, Adrian osi kote ozordi, tou laglwar pour zot, pour fer sa pour zot. Zisteman pour Foresters fer sa, zot ti bezwen vir Baza Brothers yer lo Stad Linite, enn bann lekip ki'n ase konsistan e solid okour sa sezon. Pa mal siporter ti'n desann pour vin regard sa match. Premye lanmwatye ti enn ase trankil, kot ti napa bokou gran aksyon danzere. Enn ler Foresters ti paret sa lekip ki ti kapab skor en gol, me isi lo en corner dan 40yenm minit, Jose Tiana ti shot par lao, ki fer skor lafen premye lanmwatye ti reste 0-0. Dezyenm lanmwatye ti vin pli eksitan, le de lekip ti'n lev en pe tempo. Foresters an premye, ler defanser Malgas Fabien i deflekte cross Jean Tigana dan son prop lasenn, Foresters i pran lavans 1-0 byen vitman, selman 2 minit apre half time dan sa dezyenm lanmwatye. Baza ti apre menase pour egalize, me lo corner Nel Confiance, goalkeeper Kitson Cecile ti pous sa enn ki ti menm tap lo poto. Apre sa, Foresters ti trouv lasenn pour en dezyenm fwa, me refri pa ti konte pour retourn lo en aksyon ki ti'n arive avan sa gol Zo Albert. Repons Baza ti dan 58yenm minit, ler ki Juninho Machot i skor apre resevwar pas Lorenzo Waro, skor ti'n ariv egal 1-1. Baza Brothers ti'n santi ki zot ti ankor annan en sans dan sa match pour ranporte, kot zot kontinyen tap laport, me lo sa cross lesey latet Malgas Pascal ti tro fasil pour bat goalkeeper Foresters. Me dan 69yenm minit, Foresters ti reisi repran lavantaz, ler ki cross Zo Albert i tonm byen pour Kazim Adeyeri, ki pa ti manke pour skor avek latet. Sa lekip baze Mont Fleuri ti'n met en kote lanmen lo lakoup, ler zot pran lavans 2-1. Apre sa, Baza Brothers ti tap tou pour rod en dezyenm gol egalizasyon, me isi bann zwer sa lekip Pointe Larue ti offside. E lo sa lensidan ki ti arive dan 90yenm minit, refri Norris Arissol ti fer marse en premye kart rouz dan sa rankont ki ti al pour Makan Sissoko, zwer lekip Foresters. E avek 10 zwer, sa lekip ti reste meyer e danzere dan latak, kot zot ti al asir zot viktwar dan 92yenm minit dan letan adisyonnel, letan Brandon Labrosse i donn pas desisiv Jose Tiana ki bat goalkeeper Alvin Michel pour fer skor vin 3-1 pour Foresters. E bann selebrasyon siporter Foresters ti'n eklate dan stad. E tansyon ti sarze dan sa match anmezir ki apros ver son lafen, parski dan dernyen minit, dan 97yenm minit nou pe koze, refri Norris Arissol ti fer marse en dezyenm kart rouz dan sa rankont, ler i donn Jimmy Bijou en kart rouz direk pour sa lensidan ver lafen. Foresters i donk termin match avek nef zwer, toudmenm fer viktwar 3 gol lo 1 kont Baza Brothers pour vini konman sanpyon lig pour en dezyenm fwa dan 4 an e en trwazyenm fwa dan 7 an. Sa bann zwer Foresters ti osi onor zot ansyen koleg, defen Adrian Waro, En keksoz ki ti rann bokou sa bann zwer Foresters emosyonnel. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Wi, definitivman, dan tou kote, ou konnen, nou'n perdi en zwer ki ti pe senser, solider ek nou, fidel ek nou, konmsi de fason vitman, nou'n kas nou kou en kantite. E sa ki nou'n pas ladan pa fasil, en, pa fasil pour en tim foutbol. Petet si ou pa konnen koman pour deal avek lasyasyon, ti kapab pete. E nou pa war, pa zis Tida ki la, nou annan zwer Colin Bibi kas lebra boner sezon, mon annan Daryl, en zwer enportan, Kadjon, nou annan zwer ki pa vin train. Ou konpran, pour diferan rezon, me selman nou, avek sa ki nou annan, nou lager avek sa ki nou annan. E parey mon dir ou, ozordi nou plan zwe in marse, lanvi ti la enkrwayab. E Forester in fer top match, e i kler nou ti merit ganny sa game, me nou domin oponan, e viktwar i pour nou. Dezapwente, perdi sa match, i vedir ki nou parkour pour Lakoup Lig i terminen ozordi, e Forest i fini sanpyon, congratulations pour zot. I ti en match ase entans, parey ou kapab war, bokou fizik, bokou latak, bokou defann, me selman nou'n perdi, nou bezwen kontant nou avek sa rezilta, akoz dan foutbol i toultan annan en ganyan ek en perdan. Nou a retourn lo drawing board, nou annan en semifinal ki nou ankor still pe lager, nou ava al aranze, nou ava al aziste pour nou al lager pour semifinal. Alor, nou a profite pour felisit Foresters ankor enn fwa. Nou reste touzour avek foutbol, kot nou war rezilta lezot match Absa Premier League ki'n zwe ozordi. Lo Praslin, Light Stars in fer match draw 2-2 kont lekip Saint Michel, e lo Stad Linite, Bel Air in perdi avek en gran lekar, 5 gol lo 1 kont lekip Praslinois Côte d'Or. Nou reste touzour avek foutbol, nou al dan disab sa fwa si, kot beach soccer i konsernen. Match ki'n zwe ozordi ti annan de lo progranm. La, La Digue Power Boys in perdi 8 gol lo 6 kont One Stone, e dan lot match ki'n zwe en pti pe pli tar swar la, Club Stormy Taka in bat Sky Chef par 9 gol lo 3. Touzour beach soccer, depi yer, lekip Real Maldives in mont katriyenm lo klasman apre ki bat Beach Boys 7 gol lo 6. Sa viktwar i fer ki sa lekip Nor Mahé i aprezan annan li 35 pwen apre zwe 17 match. Beach Boys, ki osi pa pe mal debrouye sa sezon, i reste dan dizyenm pozisyon lo 18 pwen. Lekip Real Maldives an zonn ti desann pour zot ranport en viktwar pour kit zot dan en meyer pozisyon lo latab lig. E Beach Boys zot ti pe vin rod zot senkyenm viktwar konsekitiv deryer lot. Se lekip Maldives ki konmans sa rankont pli for. Zis 1 minit zot ouver skor atraver Lordy Sinon ki shoot ler i vwar li dan en meyer pozisyon. Toulede lekip ti vreman mesan dan sa premye kar la pour pran selman 4 minit zwe pour Maldives double zot lavans ler Ronnie Bobosh i flot en boul direk dan kare e trouv byen pour Paul Mark e pas dan lazanm keeper Kidson Gilles. 8 minit zwe, Beach Boys pou sorti dan zot lakok, la Stephen Lajoie pou teste lafors keeper Randolph Jolicoeur. Apre sa teste, zot ti ganny lanvi met gol. La zis 2 minit avan premye kar i terminen, zot ganny en penalti atraver en zwe lanmen dan kare par Marlon Asba. Stephen Lajoie, san ezitasyon, i fer konte sa en penalti. Minit apre, zafer pou sal ler Jaden Rosette i skor dezyenm gol pour son lekip pour zot egaliz skor. La, premye kar i fini 2 partou. Se Maldives ki pou sey premye kou la atraver Paul Mark, keeper Kidson pou pran byen avek. 8 minit lo letan, se Beach Boys ki pou pas devan la atraver lese kaptenn Redley Albes ki fini direk dan kwen gol. La se Beach Boys ki ti pran kontrol sa dezyenm kar, zot ti vin pli agresiv. Zis 1 minit avan dezyenm kar i fini, se Beach Boys ki pou pas devan atraver zoli shot par Stephen Lajoie, fer skor ariv 4 lo 2. Dezyenm kar i fini 4 lo 2 kot Beach Boys i pran lavans 2 gol lo lekip sorti Nor Mahé. Trwazyenm kar ti en zafer meteran ant le de lekip. Zis boner, Maldives i ganny en free kick atraver en fot lo zwer Ronnie Bobosh. Li menm li sa zwer ki pou skor trwazyenm gol pour Maldives la. 2 minit pli tar, ti kapab en lot sans pour Maldives, me lese Bobosh i tap lo crossbar. 9 minit lo letan, Maldives pou egaliz keksoz la atraver zoli zwe par Lordy. 8 minit lo letan, Maldiv la pou dir ek Beach Boys sa 3 pwen pou mont dan nor ozordi. Lazone Nabou pas devan atraver Gamboul, keeper ki trouv byen pou Christian, son lese pou ganny defann, me Bonbon san ezitasyon i skor son trwazyenm gol personnel tou. La skor ti'n ariv 5 kont 4 dan faver Maldiv. Segonn apre, Beach Boys pou met keksoz egal atraver latet Lajwa ki bat keeper Jolicoeur dan gol. Pa ti pran bokou letan pou sa lekip Ozone pas devan, zis 3 minit avan sa kar i fini atraver corner Maldiv ki trouv byen pou Paul, la skor ti lir 6 lo 5. Maldiv ti vreman anvi sa 3 pwen, la zot ti vin pli ofansiv. 1 minit lo letan, Paul fer en monte solo e son lese pou fini dan file. Me Beach Boys pa pou les lebra tonbe, akoz zis avan souflet final, zot reisi skor zot sizyenm gol pou fer sa rankont fini 7 lo 6. Sa viktwar i fer Maldiv mont dan katriyenm pozisyon par devan One Stone lo 35 pwen avek 11 viktwar dan 17 match, e li Beach Boys reste 10yenm avek 18 pwen dan 19 match. Mon kapab dir ti annan lentansite dan match. E selman mon krwar zis sa finishing lo nou par, bann senp pti fot ki mon krwar ki sa ki fer nou ganny pini dan en sans. Nou konnen la sezon pe terminen la, me ou pou dekrir performans lekip dan sezon la? Well, nou ti konmans ase normal, apre nou'n drop en pe, apre sa match avan sa enn ki la, nou'n vin kat win konsekitiv. Nou ti pe mazin en rezilta pozitif ek sa enn ki la, me selman mon krwar mannyer sezon pe al terminen la, nou bezwen zis rod pwen pour nou kapab aranz nou lo nivo latab. Taktikman, lo kote coaching, ler nou get nou bann zwer, nou fini konnen, pran sa de premye quarter, maksimonm bout ki nou kapab tenir pour gard en pe lenerzi pour sa trwazyenm. E se sa ki nou fer, trwazyenm, nou sey met en pti pe plis zefor pour nou war nou kapab ganny en pe gol. E zis avan nou kit foutbol nasyonal konpletman, mon zis le rapel ou ki Côte d'Or ozordi sa viktwar ki'n fer lo Bel Air, i osi garanti ki i pe fini dezyenm dan ABSA Premier League. Nou kontinyen avek handball, kot nou vwar rezilta bann match lig ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports. Dan bann match pour bann fanm, Au Cap Sisters in fer viktwar 27-5 kont lekip Junior, MF Storm in bat Warriors 41 lo 12, e lo kote match zonm, AC Brothers in fer viktwar 41-24 kont Pointe Larue Boys. Dan volleyball, yer ti'n sipoze annan kat match lo progranm, me nou'n aprann ki sa bann match pa ti zwe, rezon se ki aparaman i annan serten dezakor ant bann referee ek federasyon. Nou lekip ti pas en pti kou kot Palais des Sports pour vwar sitiasyon e osi esey rod reaksyon federasyon, me zot pa'n fer okenn komanter ziska ler. Anfen, nou, nou'n desann parey nou match ti ganny schedule pour nou vin zwe. Ler nou ariv la, nou'n antre andan pour nou prepar nou pour match. Chairman i dir avek management pour dir match in ganny postpone oubyen ganny cancel. Akoz napa referee. So, nou pa konn plis ki sa. Me selman nou krwar nou konnen, nou fer en kantite depans, nou sorti La Digue, nou sorti bor Au Vent, nou pey son benzin, nou pey letan, e nou krwar nou bezwen en fason pour ki federasyon i ranbours sa. So zot pa'n ganny enformen lo la ziska... Non, la nou ariv, nou konnen. En pti pe zot lekip, ki mannyer zot pe santi zot, petet zot in byen prepare pour match, ki mannyer zot santi zot la? Annou poz en pti pe, ale, ti en pti pe, ale. Well, mwan, senserman, nou santi nou fristre, vi ki nou ti'n prepare 2 semenn plis pour nou zwe nou match ozordi. So, i vreman dezapwentan ler ou gete. Pour nou sorti en distans pour nou vin match ozordi, pa nice, konpran? Prezan nou pa ni konnen kan ki nou next match, nou ankor lo petet, nou pe zis mazinen kan. Nou zis espere. Coach, zisteman, eski ou'n ganny okenn parol lo size match kan repran? Non, mon krwar bann zour zot pe propoze, be mon krwar i pa available pour nou akoz nou osi nou annan bann commitment nou ti fini fer, bann zwer endividyelman ek lekip. So, nou pa konnen, sometime semenn prosenn, me selman mon pa konnen si pou available akoz nou pa pou available. Coach, pandan ki ou la, apard ki mon aprann napa referee, eski referee la around, i montre zot ki sa, zot pa pe referee, or ti napa ditou referee? Anfen, mon pa le spekile, selman i paret mwan ti annan serten referee, be annan serten referee ki pa'n anvi referee, e annan referee ki pa'n vini. So, nou pa konnen ki vre rezon referee, me selman i paret mwan i annan problenm ek referee. Match pa bon, nou pa tro asire, nou pa tro okouran ki'n arive, mwan, par sa ki mon'n tande avek mon coach ek bann keksoz ki pe arive, anfen, ti napa ref ozordi pour ref game. Yeah. En pti pe petet ki mannyer zot santi zot e ki lekip sa? Me si nou lekip New Youth, nou ti pe al zwe avek Castle Boys. Me si en pe fristrasyon akoz parey en ta nou sorti lwen. Mwan mon sorti lekol, espesyalman vini, shower, met mon lenz, ou kapab war mon sak mannyer byen gro. Apre zis pour ariv la pour ganny dekouraze, pour dir match napa, napa ref pour match, i dekourazan, especially letan zot dir zenn fer sport, dekourazan en pe. Fodespere byento sa sitiasyon dan volleyball la ava rezoud. En plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv e kontinyen pas en tre bon wikenn.